Muhendis Mazlum Güzenoğlu Mardin Nusaybin de înşaatê yew karakol de xebitîyenî. Güzenoğlu 3 Nîson 2020 de galaya terorîston de bibi şehîd. Keyê şehîd semedê şehîd qezaya Mardin Midyat de fitar da afetzedeyo. Înkey ina fitar ra asayîşî yenî şima ver. Muhendis Mazlum Güzenoğlu qezaya Mardin Nusaybin de înşaatê yew qereqol de xebitîyenî. Muhendis Güzenoğlu 3 Nîson 2020 de galaya terorîston de bibi şehîd. Keyeyê şehîd sergera hîrêyine şehadetê ci de Mardin Midyat de semedê yadkerdiş yew program viraşt. Program ser mezelê şehîd de dest pê kerd. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Babî şehîd û merdumonê ci ser mezel de Qur'ono Kerîm wona û dua kerdî. Ya Mevlana inneke entet tevvabur rahim. Mazlum Gözenoğlu kardeşimizin ruhu için lillahi teala'l Fatiha. Semedê şehîd merkezê Midyat de molid wonîya û fitar dîya. Hoş geldiniz Sayın Valim. İftar programına hoş geldiniz diyor. Hepinizi saygıyla ve muhabbetle selamlıyorum. Walîyê Mardin Mahmut Demirtaş û Qaymaqamê Midyat Ahmet Solmaz zî programê molid û fitar rê îştirak kerdî. فرحين بما Program de Qur'onê Kerîm wonîya. الله من فضله. Erebkî û Kurmoncî molid wonîya. Hemd bê hed bo Xweda bê hîsab, ew Xwedayê da me Quran xweş kîtab. Merdumî şehîdon, gazîyon, afetzedeyî kî mintiqayê erdlerz ra omeyî Midyat, program de walî, qaymaqom û bürokraton dir pîya fitarê xo akerdî. Hayr û hasenatı kabul eyle ya Rabbi. Ramazan-ı Şerif ayı hürmetine devletimizi, milletimizi her türlü tehlikelerden muhafaza eyle. Ji ber ku hem Ramazan bû, me ji bo şerefa wî û ji bo xêra îna me got me mewlûdkê em ê hem bixwînin û hem jî em ê mewlûdkê ev mêvanê me yê ku perîşan bûbûn, ev ê ji zelzelê ê ku hatibûne vê dê li Midyadê me got me bak newana. على الصلاة.